Pak, tiga, Pak. Baa persiapan, Pak? Alhamdulillah, tadi diguyur hujan labek, tapi ternyata Tuhan masih menyayangi kita bersama. Tentunya, jadi kini sebentar lagi, katiko kiro-kiro setengah jam lai awak mulai acara. Ke belakang dah sia tu? Setengah jam lai. Wah, ke sana setengah jam lai mulai acara. Ayo, kita mulai ke bagian kita. Ini saya. Ini Bapak ini. Mantap sekali. Sekali, sekali, sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sanggar Ganto Urang Sapuluah akan menampilkan Rabano Dikir dari Lasi. Selamat menyaksikan dari kami. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari acara Sentak Festival 2019 mengucapkan semoga sukses, lancar acaranya. Amin, amin. Ah, Mak, gunakan. Yo, Mak. Dak sambah manyambah, sambah manyambah kito pulangan kapado Allah, salawat dan salam kito hadiahkan kapado Nabi, adat kato nan kito parundingani. Sungguahpun kamanakan tampek ambo manibokan buah parundingan, ujuiknyo pado angku nan tuo-tuo, niniak dan mamak, pangulu nan bakarapatan, sarato urang cadiak tahu pandai. Magak di hari nan samalam nangko, alah dicari hari nan baiak, kutiko nan elok. Hari nan baiak alah datang, kutiko nan elok alah tibo. Kok di mukasuik pun nan ka sampai, nan di ama nan ka pacah. Baa di ateh itu pulo lai, lah tarabik takiro di anak kamanakan anak nagari, nak mintak izin jo rela dari niniak nan mamak, untuak maadokan acara galanggang kesenian di Medan nan bapaneh nangko. Kan baitu bana lalu rubah parundiangan dari kamanakan? Bana, Mak. Kita berikan tepuk tangan sekali lagi untuk Bengkel Seni Tradisional Minangkabau dari Universitas Andalas.